Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala. Musidɓe julɓe, ɓaawo nde yettuɗen Allah subhanahu wa ta'ala, juuluɗen e Nelaaɗo men sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Haray musidɓe julɓe, ko question mi faala lanndaade, e miɗo tanƴini ka wonɓe e ndaarude lan ɓen heɓa jaabaniiɓe en question on. Barakallahu fikum. Sabu hannde ka fewndiɗen ɗoo, ɗaynondirooji ɗin ɗuuɗi. Ɗaynindirooji ɗin ɗuuɗi. Hannde a yi'ay goɗɗo wi'a hino yiɗu ma. Kono si tawii wonii a yurnitike, si ko Joomiraawo haqqille e konnguɗi yewteteeɗi ɗin e kuuɗe ɗen, maa si ko neɗɗo yangiiɗo, a waaway senndindirde ko woni kon goonga. Sabu musiɓɓe julɓe, si tawii goɗɗo wonii hino yiɗu ma, on ko honɗun o yiɗanay ma kono yaarirtaa yeeso? Goɗɗo si himo yiɗu ma, o yurmete. Goɗɗo si hino yiɗu ma, o yurminte, o aanante, o wallete, o wallitoto ma. Si a heɓii annde, wona annde mon on fow. Si a heɓii suno e metteende, wona suno mon on fow. Kono hannde, musiɓɓe julɓe, si tawii wonii en ndaarii, hino woodi yimɓe ɓe tawata wi'ugol ɓe tagaaɗo, "Miɗo yiɗu ma," no wa'i wa foofaango ko ɓe foofata kon. Kono hara feƴƴaaka ɗenngal. Haray ko onon yo banndiraaɓe, mi attoto jonnude oo conseil. Kala gorko wi'uɗo ma no yiɗu ma, lanndo mo ko fii honɗun o yiɗir ma. Fii Alla, kaa ko fii ŋari maa kin, kaa ko fii jawdi maa ndin, kaa ko fii dewgal. Lanndo mo. Wota innu tun yiɗuɗo ma woo a añataa mo, a anndaa ko honɗun o yiɗir ma. No gasa ko torompugol ma o yiɗir ma. No gasa no woodi ko o woni e viisude e ma. Hay si tawii o wowlanii ma ko o yiɗir ma kon, waɗu mo ko innetee kon at-tajrib. Testu mo annda. Sabu hannde wonaa wi'uɗo no yiɗu ma fow yiɗu ma. Woɓɓe yiɗete fii intérêt. Woɓɓe yiɗa ma fii hiɗa nanti innde. Woɓɓe yiɗa ma fii hiɗa Europe. Woɓɓe yiɗa ma fii hiɗa Amérique. Woɓɓe yiɗira ma sabu ŋari maa kin. Woɓɓe yiɗira ma sabu jiifa maa on. Woɓɓe yiɗa ma sabu waawugol ma ɓornagol. Woɓɓe yiɗa ma sabu waawugol ma yewtere. Woɓɓe yiɗira ma fii diina maa kan, ɓe yiɗira ma fii Alla. Hannde ɓuri façon 100 giggol no woodi. Hannde ɓuri façon 100 giggol no woodi. Ɓuri 100 giggol hannde hino woodi e oo jamaanu mo fewndiɗen. Woɓɓe wi'ay no yiɗu ma, c'est parce que No woodi ko ɓe tanƴinii e maa. Woɓɓe wi'a no yiɗu maa parce que hiɓe yiɗi yimɓe ɓen yiida ɓe e neɗɗo nantuɗo innde. Woɓɓe yiɗa maa parce que no ɓornortoɗaa non no wela ɓe, ɓe yiɗira maa sabu ɗun. Haray hannde suka bee suka wonaa wi'uɗo no yiɗu maa fow hoolotoɗaa. Jiwo bee jiwo kadi, sonnaajo bee sonnaajo, wonaa gorko wi'uɗo no yiɗu maa fow hoolotoɗaa. Sabu hannde en fewndike e jamaanu mo tawata ko jamaanu matérialiste e cenɗe ɗen fow. No woodi senngo ka menen worɓe ɓen, hino woodi senngo sonnaaɓe ɓen. Ko giggol honngol woni giggol luttayngol? Giggol ngol Alla waɗata barki e mun, ko si goɗɗo yiɗirii ma fil Allah ka ɓernde makko. O yiɗira ma fillah wa lillah. Wallaahi, kala mo yiɗiraali ma fii Alla, haray o yiɗaa ma. Kala yiɗirɗo ma fii matérialiste, ɲande jawdi ndin lanni woo, o sooɗoto e juuɗe maa, o yaha. Kala yiɗirɗo ma fii ko a starjo, ɗa nanti innde, ɲande o yi'i goɗɗo goo ɓurɗo ma nantude innde woo, o yahay. Kala yiɗirɗo ma fii jawdi, ɲande o yi'i jonnoowo mo ɓuri ko jonnataa mo kon woo, o yahay. Kala yiɗirɗo ma fii ɗa waawi ɓornagol, ɲande o yi'i ɓurɗo ma waawde ɓornaade woo, o yahay. Woni gorko, woni debbo. Si a yiɗirii debbo fii mo jogii darnde, fii mo labaa, ɲande yi'uɗaa goɗɗo goo ɓurɗo mo jogaade darnde, ɓuri mo labeede woo, a accay mo ɗon yaha. Kono si a yiɗirii goɗɗo fii Alla, haray ko ɗun ɗon woni giggol luttayngol, giggol ngol Alla subhaanahu wa ta'ala yamiri. Ko non Nelaaɗo maaki, yawmal qiyaama Alla lanndoto, honto yiɗindirnooɓe fii an ɓen? Alla wi'ataa honto yiɗindirnooɓe fii matérialiste, honto yiɗindirnooɓe fii intérêtji, ɗii intérêtji fow ɗoo acceten ka aduna. Kala yiɗuɗo ma tawa ko fii Alla o yiɗu ma, kadi testu mo. Si ko a sonnaajo, testu gorko on. Hino woodi pointji ka testataa goɗɗo, woni gorko, woni debbo, a annday tigi, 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 o si ko fii Alla o yiɗu ma, maa ko fii intérêt o taarora, o wi'a ko fii Alla o yiɗu ma. Musiɓɓe julɓe, hannde ka aduna on fewndii ɗoo, kala ko faalɗaa janngude a janngay. Tawi ko ko moƴƴi, a janngay. Tawi ko ko boni, a janngay. Ko Alla daali kon, ba'da a'uuzu billaahi mina shaytaani rajiim, bismillaahi rahmaani rahiim. Inna hadaynaahu sabiila, imma shaakiran wa imma kafuura. Dame ɗen fof no udditanii en. Si sonnaajo wi'ii no yiɗu ma, testu mo. Waɗu mo imtihaan, ndaaraa ko o wowli kon si ko goonga. An sonnaajo, si gorko wi'ii no yiɗu ma, waɗu mo imtihaan, ndaaraa ko o wowli kon ko goonga. Kadi musiɓɓe julɓe, miɗo lanndoo kala wonɗo lan e ndaarude. Goɗɗo, si a yiɗaa mo, ɗa anndi ka fond ɓernde maa a yiɗaa mo, wota a ɗaynu mo. Wowlan mo goonga. Kaari mi aɲaa ma parce que ko a neɗɗo hono an. Kono non fii dewgal haray accanan hakke. Mais c'est très simple. no ɓuri ngol suuɗagol. Moo gën di wiiri wiiri jaari ndaari. Ndax dafa am ci ay nit ñoo xamante ne bëgguñu la tey, waaye foofu lañuy nekk di wiiri wiiri, di ne dama laa nob, dama laa bëgg, dama laa nii pour intérêt personnel. Haray non hiɗen anndi Fulɓe buy no ndaarude. Fulɓe Guinée Bissau, Fulɓe Guinée Conakry, Fulɓe Sénégal, Fulɓe Gambie, Fulɓe Mauritanie, partout hiɓe ndaarude en, alhamdulillah. Kono goɗɗo si tawi woni anndi a yiɗaa mo, laaɓan mo. Nelaaɗo maaki, "Wa qulil haqq walaw ala nafsik." Wowlu goonga, hay si tawi goonga on ko e hoore maa woni. Heewii yiɗirɗo goɗɗo sabu intérêt, Alla ronka wadda barke e ngol giggol, ko o tanƴininoo kon ronka laataade. Giggol ngol separoto. Ndax nit, su fekkente ne danga woote ne yow danga bëgg diw, mais dafa am loo laxas sa biir xol, kii bëggoo ko te Yàlla tax, danga kaa bëgg pour mu yóbbu la Amérique, wala danga kaa bëgg pour mu yóbbu la Europe, mbëggeel boobu Yàlla du ci def barke. Te loolu nga yaakaar dana am, du musa am. Du musa am. Ndax lan? Li ko sos baaxul. Kon nag nit soo koy bëgg, bëgg ko te Yàlla rekk a tax. Bu amee nga bëgg ko, su ñàkkee nga bëgg ko. Yow li tax nga bëgg ko mooy kan? Mooy Yàlla, te Yàlla du fi musa jóge. Sa yiɗay goɗɗo, yiɗu mo fii Alla. Sabu si tawi ko mo yiɗirɗaa fii Alla, si tawi himo mari, a jokkay mo. Si o maraa, a jokkay mo. Sabu mo yiɗirɗaa mo fii mun on, ko mo maayataa, ko luttayɗo. Te musiɓɓe julɓe, arkise ko Alla subhanahu wa ta'ala jogii. Heewi fuɗɗorɓe galère, sakkitora heɓugol. Heewi fuɗɗorɓe tampere, sonjii haa ŋati njandi. Debbo on sonjii haa ŋati njandi, o muññii, Alla okkoroyi ɓe biyenji ka sakkitoode. Nelaaɗo maaki, "Innamal a'malu bil khawatim." Ko ɗum waɗi goɗɗo fii o maraa, wata añir mo fii o maraa, wata jokku kadi goɗɗo fii himo mari. Sabu arkise ko Alla jogii. Si a yiɗirii goɗɗo fii arkise, a yiɗirii goɗɗo fii intérêt, a yiɗirii goɗɗo fii jawdi, yo a anndu ko temporal. No wayi wa ngurndan chef bandi. No mari ka innetee ɗon finition. Yiɗu goɗɗo, yiɗu mo fii Alla. Si a yiɗaa goɗɗo, taa ñaamu ngel makko, ko haqqe. Goɗɗo waɗa ka hakkille mun an hiɗa yiɗi mo, tawa an ɗa anndi ka fond ɓernde maa a faalaaka mo. Ɗum ɗoo ko haqqe ɓurɗo tiiɗude. An kadi gorko on, si a anndi a yiɗaa on tigi, wota a hebbin ka hoore makko hiɗa yiɗi mo, tawa hiɗa anndi ko ɗayne. Hannde non ko oo saa'i ɗoo fewndi. Mo bee no ɗaynirde oya. Mo bee no juyde partout. Woni gorko, woni debbo. Hara kadi ko enen woni e waɗindirde. Naa leƴƴi goo, enen, enen. Wattanen yila, musiɓɓe julɓe. Miɗo anndi non buy nanay, kono ko mi faalaa wowlude kon no gasa ko seeɗaaɓe faamata. Sabu yewtere si yewtaama, mo bee no woni libre faamirgol no haqqille makko ɗen jonniri mo non. Ko ɗun Ali ibn Abi Talib wi'i, yewtu yimɓe ɓen embere faamuuji maɓɓe ɗin. Si a yewtii goɗɗo ko dépassé ko o faami kon, o faamataa ma. Mo waawataa hay calcul plus, a inni mo mathématique, haray a jiiɓii mo haqqille ɗen. Haray ko en watta yila. Wallaahi hannde aduna on ka fewndiɗen ɗon, hoolaare alaa hannde kadi. Hoolaare lanni. Te kadi deuxième ko wi'etee kon conseil à travers sonnaaɓe ɓen. Sonnaajo tiggaaɗo fotaa yaltude ka galle moodi mun, maa ka moodi mun acci ɗun ɗon, maa kala ka o waawi wonde, si wonaa o waynoo moodi makko. Si o waynaaki moodi makko, hay si tawii wonii hara ko jokkere enɗan honɗun o woni e yaade, yo o anndu gila ka o yalti ka suudu makko haa o hewtoyi ka yaata ton, haa o arti, malaa'ikaaɓe no huɗude mo, himo winndaneede bakkaatu. Juulugol e juulirde, baraaji ko woni e mun kon ko Alla tun anndi. Alla wi'i e konngol Nelaaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Sabu kala ko Nelaaɗo maaki ko wahayi. Alla daali, "والنجم إذا هوى ما ضل صاحبكم وما غوى وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى." Kala ko Nelaaɗo maaki ko wahayi. Nelaaɗo maaki sonnaajo ko ɓuri moƴƴande mo ko yo juulu ka suudu. Jooni hannde ko rewɓe njelo yaltata ka cuuɗi mum, waynotaako moodi mum. Awa si tawii wonii a noddii a henndaaki, accu message. Ko nasiha non. Si goonga non yewtaama, wonɓe e ɗun ɗon ɓen fow a nanay woɓɓe no wi'a ko min wonaa e ɓarindeede. Ko goonga, parce que hiɗa ton. Sonnaajo huloowo Alla fotaa yaltugol si wonaa wayni moodi mum. Hay si mo Australie, hay si mo Japon, hay si mo Corée, hay si mo Guinée, hay si mo Junkun, noddu mo, sa waawaali, accan mo message. Haray nganto ngo lanni, say o connecti o yi'e. Kono yaltugol tun yaha. Yo a anndu si moodi maa yaafaaki ma, hiɗa winndaneede bakkaatu. No woodi non wi'ooɓe worɓe ɓen non, ko Nelaaɗo maaki kon, wonaa Muhammad waɗata sariya. Ko Nelaaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallama maaki. Kala sonnaajo yaltuɗo waynaaki moodi mun, yo o anndu gila ka o yalti ɗon, so o waɗi leere 4 ka o yahi ton maa leere 2, winndooɓe ɓen no winndude. Ko jamaa wattan yila. Nanuɗo jaɓi woo, alhamdulillah. Nanuɗo salii woo, wa ma ala rasul illa al balagh. Ko mi torii julɓe ɓen fow. Goɗɗo si a yiɗaa mo, taa ñaamu ngel makko. Goɗɗo si a yiɗaa mo, wota a fenan mo. Goɗɗo si a yiɗaa mo, wota a ɗaynu mo. Dis la vérité. Kaari, mi a ñaama en tant que ka bashar, en tant que ka neɗɗo, ko mi neɗɗo. Kono non fii dewgal, vraiment, haray ɗun non on yaafondire. Mais c'est très simple. Taa won ɗon e insistugol. Ko kaanuɗaa woo, a heɓay yiɗuɗo ma. Ko labaɗaa woo, a heɓay añuɗo ma. Hannde hay boofooɓe ɓen, yo Allah yaafo lan ndikkina ɓe, hino woodi yiɗuɓe ɓe. Hannde hay beekeeɓe ɓen, yo Allah yaafo lan yaafoo ɓe, no woodi yiɗuɓe ɓe. Hannde hay bumɓe ɓen, hino woodi yiɗuɓe ɓe. Goɗɗo no wa'uɗaa woo, a hawrondiray ko maa kon. Jamaa on wattan yila, ɗayndirgol ngol ɗuuɗi, wallah. Wallahi, enen ɗen yaawi wi'ugol ɗen yiɗi goɗɗo. Kono hara ko ɗayne, la plupart. Kon nag, mbokk yi, loolu laa amoon lu ma bëggoon fàttali tey. Waaye nag, ñu bëri danañ ne, "Waaw, Mouhamed, sa verre yi moom xaw nañoo ñàng tuuti de." Ñànguñu sax, waaye fi mu toll dafa xaw a tàng. Tamit, c'est normal. Ndax des fois, foog ñu xool nu ñuy changer affaire yi tuuti, comme ni ñu koy waxee. Haray hannde ko ɗum ɗo mi faalanoo anndintingol. No woodi non wi'ooɓe on wowlii ɗoo mooji goo e Wolof, min faamaali ɗi, ko mooji ɗi tawata mi firtanay en ɗi, inchallah. Haray, assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.